Ministériu Edukasaun koopera ho Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, sei organiza atividade eskutizmu iha eskola públiku iha territóriu nasionál. Kinta-feira ne'e, estrutura Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste relata preparasaun atividade Jamboree dahuluk munisípiu Dili nian ba Ministra Edukasaun, iha salaun VIP Ministériu Edukasaun Vila Verde, Dili. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares informa, Ministériu iha oportunidade di'ak hasoru malu ho dirijente Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, hodi kontinua diskute kona-ba preparasaun Jamboree Nasionál ne'ebé sei hala'o iha loron 28 fulan Jullu to'o loron 2 fulan Agostu tinan ne'e. Governante ne'e konsidera atividade ida-ne'e importante tebes, no Ministériu asina ona akordu ida ho UNETL, hodi ofisializa atividade eskutizmu ne'e iha eskola hotu iha Timor laran tomak. Maibé neste momentu, sei konsentra uluk ba eskola públiku sira, sai hanesan atividade estrakurrikulár ida, hodi reforsa liután estudante sira-nia kapasidade iha atividade sosiál sira. I ohin dadeer, Ministériu Edukasaun iha oportunidade di'ak hasoru malu ho dirijente husi Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, enkontru ne'e, enkontru kontinuasaun de preparasaun ba Jamboree Nasionál, ne'ebé mak planu atu hala'o husi dia 28 de julho até dia 2 de agosto. Ida-ne'e atividade primeiru Jamboree Nasionál, ne'ebé mak sei envolve estudantes i profesores, diretores husi Ministériu Edukasaun. Entaun, ami kontente tebetebes, agradese tebetebes ba Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, ne'ebé maka fó tempu, oportunidade, hakarak fahe sira-nia esperiénsia, sira-nia matenek kona-ba atividade ne'e ho Ministériu Edukasaun. I ida-ne'e mós importante tebetebes, atu sai atividade ida, iha momentu ne'ebá, iha asina akordu ida entre Ministériu Edukasaun ho Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, atu nune'e bele ofisializa atividade eskutizmu ne'e iha eskola hotu-hotu iha Timor laran, liuliu neste momentu sei konsentra ba eskola públiku sira, hanesan ha'u dehan tiha ona, atu sai hanesan atividade estrakurrikulár ida, atu nune'e reforsa liután estudante sira-nia kapasidade iha atividade sosiál sira-ne'e. Enkuantu Prezidente UNETL, António da Luz afirma, iha enkontru ho Ministra Edukasaun ne'e diskute kona-ba programa rua atu halo lansamentu ba akordu ne'ebé asina ona iha fulan hirak liubá hamutuk ho Ministériu Edukasaun atu realiza atividade eskutizmu iha eskola sira. No seluk, kona-ba Jamboree Nasionál dahuluk ne'ebé sei hala'o iha loron 27 fulan Jullu ne'e to'o loron 2 fulan Agostu tinan ne'e, ne'ebé sei realiza iha Sentru Treinamentu Metinaro. Kona-ba programa rua. Ida maka atu halo lansamentu ba MoU ne'ebé mak asina ona iha fulan hirak liubá entre UNETL, Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, ho Ministériu da Edukasaun. MoU ne'e atu halo saida, atu hamutuk ho Ministériu Edukasaun atu realiza atividades eskutizmu iha eskola-eskola sira iha territóriu Timor laran tomak. Ne'e hanesan atividade estrakurrikulár ida ne'ebé maka husi Ministériu Edukasaun hamutuk ho Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste atu halo iha kada agrupamentu ne'ebé eziste iha eskola-eskola. Segundu atividade maka munisípiu Dili, Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, munisípiu Dili, sei realiza Jamboree munisípiu Dili dahuluk, ne'ebé sei hala'o iha dia 27 to'o dia 2 de agosto. Ne'ebé sei hala'o iha Sentru Treinamentu Metinaro. Iha mós partisipante sira ne'ebé sei partisipa iha atividade ne'e hamutuk na'in 500, ne'ebé mai husi eskola sira iha Dili laran, inklui munisípiu hotu ne'ebé mak iha ona agrupamentu eskuteiru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.